arabi tongono alla gando gollu sunyana khalisan liwajhillah nta huntenga nyagali ntenyani ogerol okho hono kori igere darsu ke igere sagandi mogobe nganni ni kay biro soye muru ni soroma sorobe nalla gana nema lamane nyingida khanya ngana conference ni yogoni wutukundo agangebe kabila ni tanani ale kendeber nantinde ke conference uta charge sorobe ni gana ko to sagene na ke kado kine awnyana sababa ga nyonki yende courage lono lumununga en fait nkebe fayta ko khama gaire saudi yando mu kendeber ni 2009 jamane su soro keregi nkenya sere fana bege ke fikunga na daga makka geli 2009 kembire ngwinna logo ken suwande sababu ken kado nan sigitin pofoswa nan daga madina nan daga makka agode matuga har larzande pos me kenya sababu ana butten talallinga kharangenga kenyi mandi mpuse ngeti na lato dubane wala kenya na sababu aga courage kinne lomununga wala onyanga na kumeni deberini na muhadara ni yogoni deberi nanti lisagia sime maga lomunu kugere sofo beniko aganya na sababu ya leminenga wurnu bakka isaronga odimugu are yogumba kun sababu ona sagi so a minute ni kereginogo yetelle jabi mutida garini en fait serebe ga telle umranga a sefe geloge me conférence ke organiser gella kama ngebe duna bire yen no asafante nyen khirise karao limine karao asu safante nyen nonga serebe ga telle me kuni sababu ni ya ogi wutu limine be togo ngana bogu umran biye khafunya na etelle na lifo fante tugana et puis saran kay wuti ni dabatenga na saran biye ntagande tuga dabate khirsebe gana kita umran biye nge kinini me ken alla ko masrube geti ina soronde mani nyakalindi fini tammi kube ni genya sababu ya yohumba kungenya lemunu khrisu kuge sage oti afana kenni sugandi ndenge me gomu yogunno yagare keme gomilungu yigo kegame gomilungu suwa sarano nyandi foroseni yegndi mey igoni intememula yogu sugero ontememula ante dallana bakaya zainab ade zaidi yogume alla imande yogu ke bagandi boni intaga memula qur'ane zaidi bane yatogonnali sahabaniku alante telle ogana nyoga memula ogalanta memula olanta me hakkun tangana afillandi sarana ngeme tolongo yakunde menaga yagaru filliga serebe maga ande kema fosumay matugunne anda yadiro mum posumay anya sababu wa yokum bakke ngarni bawni yagare golan taka seberni ane qulu ane divorce nya damandene nandaga ta kumpa banka am posunga ya kanjinde toranga amaga ke anam maga serenga nkenam maga ko yiran jonginte allah ta'ala nde kenya ko wala tazaruha kal muallaqa kakante garumulla kamme gitoro ko yirame anga jugana nyanna utanna rondi kamme giraga kagi torono la angalante marana asire sagandi katti saranga wala awnyana sababu angana sorollum mum posumei iyogonine ina bana ko nyamurunu ina mbogu kengenya na sababu ya ayogo yani kadi doronta ko gante yogo benogo yugonte kawani yakke yagarente kawani kina sefebe gana gomi bela kenga anna ko antini ko joto nyani gana giriti mei legeri la tona mige jofe me sarano kanta ko khana yogo mbakkendugu iblisa daga no ko nyani ana gatandi su udon simmey bure ngana yogo sa karantenya khar yagare ndi gidan nyugo nyaga na sefna tinale magambanu nyani khara gana bogu futuro ngana ni sellatina sangana ya kella hala simmey bure ngana yogo suwa khalas khakullan taga sebetini meda bawni qantara khairi simmana katime ibn al-qayyim yakum simmey bure nyimanya sababu sorongero fillan kappe parce que su udon ni nyawtu billah allah yimekam jalla wa ala khar simmey bure ngana yogo bana fi khar kapallomo menjangunde mena ga tarallomo kappe ke sikya bawni khaserin tenteme simmey bure nya sababuni ana akaragandi alla gana yagarebe jarabi niti boroka khunga meremme kita awnyana sababu ya yugo ngetoro na nyekeya ayada ngai mane remmen kinne duwa antaka khara haqqe su sigindina balleya saketa nda gare tana rikenga na sare ine ke tokko falle kede ya kanji nyani biresu yugo ngida nyagaru yugo mare nyagaru aswane yagare ke fokko ngada legeri bireye ke likhini akamaya kengenya na sababu ya yagare nga yugo mbakke murunu atumundi gare konge
aganati bane khalas giran nan daga gara konge yogulum munde mena ganga anyana sababa ya garanga na bugena tinkina ga fosu kongo tongu fe garenyan ani segiron tambela hunyaritini kantaka metorono ado jelegindi gebe kesratul itab jelegindi khoragu ane khafata amma kharam men jangi biro sagan jelegina agan kilanta kamula na apel yego dimewtu kharam paba biro sagan jelegina anta kamulanda nan tintome serebe agan jelegini biro su jeleginde nyaneno antampo sire su kongo kanwe nyalla ton ante mulanna kama ngorime parce que ngana worta afam anjelegini tella nan ngodon kulla ko ngononga me jelegindi khoragu yogullo munde mena ka biresu anyani ke anyande ke deberi ade fini mané be debere fisiru ngane bi tan nan simme daro ade fisiru mané be debere pourquoi ngam melna fi buren bane ay telle annabi arrafa ba'da wa a'rada an ba'd fini yogoni ariya gantari kamma mesefi kamma qur'an de bangando na kundu me magati fofo su no kusuganin kaka no kusuganin kinna kaka la fini yogona nan nya xenya takki kamma kudo bireyen nan sigi khabire su jelegindi qoragu yogul lemmende menaga ani khanu nya karana qatagu khana fete yendugu anyerundi yere nde yere surunye kelli fanaka nanti sarano ngani takkello yogon khibaren naga nam en fait khibaren sufa ga jofene sarano nga khibaren ngana nyi wutini nan jofe sarano nga dimmasu anni na khoto waketa sino khibare be gana nyi khade menaga khasefa kam nke yeye afay sino sedi me bakasasa makobu même pas ba fay taxunere ante tu fubege passe ngeri nyakan na jamais afayere man taxala pa ban taxala nyakema ayere antagala fa ban taxala agana roga suturni mo bene suturni kundunya la alla lay men jange ko khilin sedin tenga e karam mo yogo nati anke ndeke famu kam mo agala inde mana ni seberindi bawni manneni agana bugu katti sarano nga amma hinnene ya buru agana ko nganda man dinkina ne kundwa kasuma ne me dagon tonaga walma kasuma ne ma hajun tindillo mummaga amma sokene ya ane likhiniya amma lan takatagunu soit ana ko min jange goda e kadwa ngana so wuron tegen kane lenya karen tampinte nyani kinan kanga lenya karen de hamminya na de jote kem min jange kage men men jan sira famma jambana sasa ine kunduya ala akwada na kedeberi walma mamman ngana khibare ke gana leseme ana tindugu na modi ni nyaakire nimmo ko ndugu na fayinda no nyaakire kella hala yani finga talambonno walma yugon qasoro anda kinyi na kinyandi soronga mogo yogoy ken ko tamama yogo ni kratiga ku nyogumbogu atirangere sefebe ko wallahi tangunyani ndikina problem o filila nya tarana me adaga jo fandi sarano yogo fabatu nenda sugono ndala sunyagami atimpa nyogumbogu dawna gedin krike problem nogo atike nukta be ngede ko adi ken kitalinki ya nogo nga franciere asse gundi tarallemburu manemende yokuni bonondi ange walla kenyi mente yoku yimme walma yimme yakende hollo nyata ayin kollanga ay foyenga anke na daga kibare ko kenda akenne tallambono ndini tellanta ngara kille walma ndanya kenge gommo ko bante mulla ane conseil buru nya walla ngure ane simme ane fi buru yagare murtintiani yagaru ne kundwa ene kundwa anan ka fompe anan bagandi maga sefada maga tintei afa bono ndini ane mulla nan bono ya antangalla kille tarallembure menya aw nyana sababa yogonigi tarallem buru ku fosono isarano nga yogonigi tarallem buru fosono kari iya kummani benigi conseil en taka kun conseil ragana tarallem buru nyana sababu yogo mbakke ngarini akobundi al khiyana jambe yugo ngana jambantenya mayagarenya jambante hari boga khala ande nya telfo ke janka jambe are wandi yagaru nyane kundu adurum binne nyane kundu ane kela halaye aga fofo su kongan kenda suni garenye yagarenga na bogu ken jambanta ko kamma ko taso akutinanga agage kutangata khanuye nyeme khanuye gantono hinne yentono segironta huntono doronta hunyeme jambe awnyana sababu ya yolommongi falle ko inime alegere kenni do toro do kanin kara ile len surum bonondi korotendano hari daru video yogo gede wara katinga ken kani video kurumbanya aga sefe lono sugol lakka gali fini avido ke fan telephone no oku afrique yawma tubla saray irango tunyenye ngura sunu metron kumenya oku asu debere mbulle ani aganta khago ni melanta kasirono khafa tipi bullu nya kamanonga lensire ina su kuru ndi na su bono ndi nara lakke
ina sigi gondi yakennaga anyeke ya korote manya billah asule semantonyani khari yogo e jamakere watte yogo ya gere expliquer mogobe ange tunu nanta deberin tenyani yogo ni ndiya kungor wal miromu iwurniya mi yogo ni giro munkana igatini magatinti iganyekiya angana tirni manneni serebe banega message ngalinga jamane ke yogo lomo alla banani hari yogo de message liti katinga nde terinka nde khiri kille ke makitaya agila halan kongotani ay mentahu agiro mu aga wurniya ay mentahu aga alla kana antigi mo ngani kina worta anti no kana idu asufa sufa fodi kina dum worne me uro ndo gare kine ni gonya no ko message kan me ya ko ngenya na tota c'est fini kine kede ga yiki kara ya gere egera khini kinya nga khinyi ligeri kine mbugu kanga fofo sufe korotendano nyani fo sufe korotendano nyani kafira gunyani Allah o yogo je ko bonondini tankorote Allah o yogo len sire bonondini anilu sedi Allah o nyana len jurunta ga sakka sare ngure men tankallaya kalle ngana nyirina nga kotabe wannazi'ati gharqa yonki kene fangana na wara akota na nga tunu nanti fankange Allah ina kotanga subhana ma sudeberi naam korotende ngenya sababu yoglum munga bakkami Allah imande kembangani qur'ana yufarriquna bayna al-mar'i wa zawji korotendano ne yoglum nya fatana bakkami saketi yagarim bani na bani nya khonnahu anadaga modi nimbange anakede yugom palle koyme anake yagare wara torande leseme so ke yagare gana yirono fosu ça va pas anda renke ça va pas agana giri ay mento tiga mogobe ada suraga ada yugon kite yen suraga da sutiri mbakatidwa me korotende nyan mente dallana turu ngerni wallah annan taganna legerim pay yugon ngana ni katike serefeti ante fini serantin yagare nyan jarandum mo sudeberi har yogoni yere lemun yogoni yere sarano ndaga yegigen I kori nyana har kumbene re jarando nyane me I gollem bono I fofo subono mansi angi ke sudeberi ni alla yani munyana nga inna batsha rabbika la shadid wala kuyenya sababu ya yogumba kunga deber isage kutamiyay khirisun qalle lemun qalle fini tammi be ganya sababu ya iga wurno lemunu nga wurno iga kanto koda namrande bono ndi fede I wurnanga anya rente lemme pama wala ngana granti nga peliutu anyi mensi menna ku fini tammi fagella yo ganta maga kake ku fini tammi gana ni kagume sudi yakemaga ikanga alle mekenta ka sebetini kake ane kake to khononga are préféré ngui de sella are préféré daga widi men jangumbate lemunu kunyi sagene kumpini tammi yakama afana annabi gere marandi mogobe koyoy onoro mum marate gelli tugunnu ogeme kenkin len koy lemununga khalas parce que lemine lante sirono mo suma ala kitabillah yonkin birene tallaya fete nyam birene ti khay gandunde khaga aywa khalsini be kinni na tendariya na iran suru ma birene ti allaya le mangenerno joxe ke duange ko iblis ante kita bal gelli nyagan kota duange nyande berni remme ngakkenyan annabi gere ko anna tangay muralla nan kisibaka ya ke tora sugada batenga nam alla na khairi ni gandanga ati sakalle ma ko gana idangini gare menaga kare alla nyaga shaytan ma ka fikelle mine amma ga uranga iblis ka fine khayya allahumma jannibna shaytan annabi de duwangi nya ko danga alayhi salam kenni gelli lemme haqqe agana ragana no joxe ke duwange ko agana yi sakka ke duwange ko alle mella gelli uronga ana daga joxe agana yirine khade angame yimmu masaga sakka ala worni taralle mburenna soga placing ade fona kita kade garo mum masa annabi ni kismerum masa na ya ga bure manyanga tirom munga korotendano nte garo mun tokono naam ogeda annabi kande yen tokono lomunu mere en kamma makoto gede kebane utu conference annabi le lomunu mara kamma bi idnillah afillandi sarano ngana mesori lomunu mere mo kamma naam fabenti lemme ntemula nake film wori tele ntemula gana ke sheni fay ntemula kenanya fabenga na daga golli saganna ti qadere ari dimanga na kinya qade bege khafa ba fayrini emma lemme sirono kamno wal masare sara yagare nyantini ni lemme den khara fabenna tante tele khara nda bonani ma wara problem no ko ngare wal masara yagare nati lemme nepine ne amma ke khibare de beri lemina lingenyan tayo ga medo mun kita ngatelle kanga ndeni fatima le munu kupina ati toron koto ngeri ge tintinga
papa ngeke mula ti mamando pine nti ngete la kina trama konanti o ma mesela kama nam nti tongunyan haqiqatan lamunu lingo yefe qari fabem pina ya gana ko qari gare nya gana ni kefe apran na khiri fonno la jangere kebe ko kefe ti marandi mo ay menara akole munu da nara corriger mais ke gana ti oui kenati no lamunu kutini bane ke ani mulla bane ti mulla leminen tini baba ani mulla be gali ngunyana ana bara saxe ngana wure walma lamunu nati ma yani mulla ana bara fabenga kagana me sori lamunu marandi mo gon kamma lamunu taga direction bane wutu metro be kagano gonga conducteur ni filli gana nya telemine allah mere kenya ka ti duna kemene ni filli gane gammi sa duna gira dalla qasungo mo khambane khana kelemine maraken kam khar kagana garanya kam masirono asikandi sarano ngere romum posomei parce que kage me famu bire su kenda tv kenda tino remene kanya toko khamaga sarano ngeme me famu sarano ngana lomunum posomei baba ne kiyamula walma khibare tanta khari tongu muri ndagaja biro sando kono matogoraya na ibatogoraya manya angana khayin de deberni biro sanne matogoraya khayin ligiratini baba ntimulla ne kan tokononga walma matogoraya na kebe muramma directan na nyara kegena murante dungina nyana atogina ko sondo menga atini baba ntimulla ane kan tokononga gana sekita ko to say urnanga baba walma may urnanga tolongo do munu de menaga annabi alayhi salam agere sahaba go gere kuyenkini yakenti amme tolongo eskande kinal lememba atiye kutello kan annabi tillante nyana seday katolongo haro munde menaga sino kay wurndini kay saketi lo mube gana khoro amme tolongo de menaga ngata ye kan tokononga anaga tandi langande ogana butogoro mullangana amma tu sarangana alla nyaage sude berire men qibara alla ne jabiniya angana langa illena yakamma manyi me afano ko simme daro mbutun tenge nyangede sofo beliko alla ntanya foy ntanya leken ko daro mbutun te lenki remme ke menya fo antaka gollini afa sikki sella nyai afa minniya afa sokke nya futunu keta ma anya ntallantanya fo anya sababa ko minante siratun kitti mallage kitande keremine na baba ambe gere langa khumbenante siratun kutsu mallage kitande kelemine na hanga khamma kharo mullanga ari jabiri hadise annabi do kabalangande bel qoron duwa oro munyadanga igana siro yada ma igana bono ibono suyada khaya rengo fabaniya igana siro alhamdulillah me igana bono khalas ino dambene katto mane yagar mbururom ino dambene katto mane ay keta khalas ma yani sinonde susinde jare bienga khamma kharo mullanga kasondo mun temerillo munyane khaferenyani amma khatti sugude adam perenya sugu kasuke banga sikite maganya sababa dunaga bonno akaragandi yere gana fendi sarano ngallan kute nam alla de ko qur'ani wala taziru waziratun wizra ukhra alla ante sere junubu ragana naro sere tana kamma me kare sunani nim paytelle sarabe ge sigi alla da nan tolongo alla wa koren sirondina ya falle sirondina kagana suratul kafir barem pay mam sarangono nga esi kala da esirono mallana jarebi tiremme ko nabi nuh alayhi salam asigalla danga alla tin ko menyen mallada jarebi tiremme nga alla la wan jarebi ni ma talle me garan siro yenganay nam khasara suwa gollege ne alla nkute aga birene kenya kamma ante sino fo sirede fo bure bakame sara ya garenne kundunya lemme bonna sababu ni man iya gene danga parce que kem maga ima gana fo sude bera sire baba gana fo sude bera ya sire kenya na ambone remmenge bonno dambatsene amarga sara no be ga simmem putunu wakati na ngiro munduru ngala gana sangana ne solle nyaro ni la kayga futunu parce que bonon taxon killenyan sara be gante sallina wona sababu remmenga nyana sallam be parce que baba ante sallini sallo wakati ngana ke baba imani telephone kama tik tak atik tak malaika no ngan tak tak ni do kay na'am kella hala atumundi al khusumatu fil bayt qasru fil lian pourquoi kaga tele kay soir nin kiriye lo munun de me jo kaga khiri bene me kaga gajanga lo munun ta gunte ya rengia mal lo munun ge traumatiser kan no saketi len khoro ygon ya o men jangi go ge sudati ko khoro ygo sa rende fabenge woreme ay woreme ya harin tugne ke abatenga fabe ke ga sare ke kana ga rogono atin kente sefere sero sugeni makka ngime khanisu na to ko kenna ko est-ce que asondo men mome fore fabe gifla de toronga de sare mbatte aga sare kana aga katat le menjo fini filan imma nakan to kono imma
girin kite naam khamma khagga jange ganayno histoire sugna khade mena khamma khanya lo mununjo khade burenda daga école wal ma khanda ga parki yogo montra khanda ga me khoro khana me bulu khanda tampi khana rikanga me khamma ga dunga khaga problem ni ngalla lo munun kamma susini be ga khay khamma ga dunga lo munun ga bakka khala khasro fillah khay mena zere khade mena me biresu location kibara ga fayta khum salo ga khaga me lebu no khaga me wankini lo mununjo biresu nandega commanding tu nandega ko be khafa me wankini lo mununjo ya khanyanya ikatele nya kundunya kati kina ni makati yako khamma ga dunga ka problem biresu kaga mankanga lo mununjo aw nyana sababa lo munu kaga kake li khindini ga kanta ko khama akobundi yogumbake ngananya me yogumbake yogo xam posu yogunde tora biresu neke akongo parce que oku otina yogumbake onte dungene me yogumbake yogo am posu yogoy qur'ane mu mangala restaurantina soranya yogumbake sora kay tu kunte memulla billahi khade sefen su de verify mi atoron ifay birenena me ferenya kam ga me torono ici melanta lambate de berni ke bire kam mais pourquoi kaga kuruna kama kenya humba kenya mposu ntori yohun nohonga me torande de mele bundenga nti kenya Allah tabaraka wa taala age impose qur'an lina yohumba ken kibara nyako me agange ba kuruna ndako tonoko maygo ngeni du keri wal ma yagaren ni du keri wal ma banina banay mekeri kembire c'est trop tard keta khade tongu muru khafan khade tongu mbate khasigi garo munda yogumbake ngananya sababu ya yagaren bane de lumun wal ma lemine nyimente tiga telle no kubane kanto kononga babantono wal ma garfa saxenge yehi yugo tanabe kentere mekera gana khoyre me lemine ke kanto kononga ma ay wurnan taxa walla asegundi men jamburu tralle mburu ngana idalle men battenga yogoni e demina sene de tralle mburu sababu nano kumu yogoni ro munsuru nyani wallahi agan kempe ma bani ay mare mesunte bonno me tralle mburu nyallo mare mengure irwadi hakkilen naga ay kontene ke gelli réseaux sociaux ade men jangu tanani akita made fotanani ya wori tralle mburu nya sababu ante khima terin kana ani de kunya battenga futuro medo mare menyini sella mais ça ça remme ngana yiri ni 2h 3h mamma suro men ngana yiri ni 20h 22h ngana ni sella daga mamma pante khen kana ya kanji nyen sakka anda yige yigande te khen nage mire mengori nam ajoti ntenyan taralle mburu ngana ralle men ngalle me fe alla gando da kharom mun tangana bakiya akobundi sarano ngalo munu ngolli ni katilo munu ngamobe oku imposer ni kamma fofo soa نبي إبراهيم أجنم لنا إسماعيل غرسات مني يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى لما نعمر خلنا نعير الله نتنين غرسي ما أني من دعا سيم حق لله بيجا جمع أنا راكون عند اللهم أري مورا مغا فانظر ماذا ترى دعا سيم أجا سيم ماري أتيم بابا الله جرا نعمر كبار دبري نيسبر ننتانكو تنابدا mais parce que ti dialogue ñani Ismaïl de Ibrahim na min qabl hada sari len ki garin masala ngeen tanke ndal men naga khalante hakle la ni faragu ni me kibare be gana ñino andal men ngana ñi masala nga gade men nga kibare gana ñino khay solution kita mais masala ngeen tono saketo le ñagaru ñi me idon taga masala o gana sene ke men nan ki nemba ire men ñanya xine ya am may gandam masu kangalla man dam masala ndeke nga nanda kele minene kundwa gelanga mulan na ñixi matokora daga simma kama angana simmanna ko amada ko nginda c'est tout angana blana hakle la deberi s'il vous plaît amural al hakata ko lan kay doron ta ko nyani nam ka okudoro mu ode daga fofo sogana ti kebe anya kenyay a khoto lumunun kama o yimede fori kam o yimelante deberni anni mebe kunde ber garan saranonda même pas wajibi dina ken kam mananti magande deberi agana nya sababa agana fuma kam magalante ane kanto kam magaya alligere musiba khore be gene ala time fabankalle yigo nge karata na korento ko yakhare lante khimarana alante khimarana khare kenta o mamma yego ndo ma khibaren ko kina fatina di romunya to ko jamane ke legera garni ko ta wala nyagarun khore ade du États-Unis 13e na du sedi aga wono ati kina ati ma gi de manana lo munu kurondi jamane ke no ko ngay fabankalle khari karangeni wori daga jinkille palle minange bebege to kona takande su fabankalla mo daga fube ni ga sikile la kenti kenya ni ngetina la timeni ngutu oni wutoni ro inkolla ona natada nebi tagalle maru ona ko fonka kisi
boni gana bono noro mun bono dinia ondi wara nan tifa bani karonte hinna inda bono yalle men bono dinia dubate mi gana siro alle men sirono di batte khoroni bogo killulun taaguma khoroni deni lenterna ni ngende ga qur'an tanga indaga ndebi hadisun tanga kenyani bi idnillah fosun to bakala tima hunde manden kama makalle sere sefentim bakka kama sere bonondi den timbakka kama anjakinde te fosu de berninga annabi ande ko alayhi salam idan suni tagallem alla de jaga sedinya sogondi fa amma al yatima fala taqhar khamma ala time liri aga simmenero fa ban kallenga khamma aliri dunagi tubakay naam fa ban kallenga na sababwa liminen dima ya kinga maga birene mogobe ma batugu nege di maraga mogobe aga kake mogobe ana urana kanto kono ku fini tammi ode ko ako na saliya naam tilenki qaramo ni sari garini miniti dantan tonto yerni nan se fe umra bi idnillah umra ngede berni fube ni gaire bire sunge ko mpetaza singol nyangana nke serebe gana tiga ku daga do equipe mbatenga anga no kunintu an expliquer ngante golle ngetele di batenga nte tugari muruna magante fofo nyaagenne ngana daga golli mani danga alkabay ngana worim pabani kane musobe gano kenyam ko 55 millions kay kharamo ni begar alhamdulillah sazan singollentu ibrahim ada cheikh madi magam baraji alhamdulillah umra ngono nga mois d'avril nkege me kori kulo munu bega telle mamman khorosuna programme odi sundaga dome khorosundaga dome dingira sugan qawatele sidino nga makka wetella koy gay ode le munu ko sundaga on daga koy saudi ni nyimmea nanti kulo munu am participer avec mamma sere suga mulindaga kanare khatto ni safa ke délégation be gana telle avril sun qasongona dangi be idinillah iton se fe umran nafanya kamma umran nafa be gay ane junubu nya yampana bakanga aga junubun qadana na boga ngwanga mege kwanga kangende qalsu gulle mbakame mo be umra nyangenne kenya de berni naam ari hadith nga bukhari no abu huraira taga kongo annabi ti umra angana umra de beri rigade waga umra naga ken qaso suge danga sunu junubu yampe ya ndawde waga khallende menaga annabi ande ko yere umra ne yere des fois gana gobo 1600 1700 tani khaso nte bana ado kaga hotel ni beni wutu kenya na jonkon kotan mais kara umra million fili de keme keni maneme 3000 et quelques million fili de keme kara umra malla de nema nyanda allah gillera na daga umra ndeberi allah tele umra ndeberi amma fatam paba fati anna 150 kina garal lemay go ma 200 euros anna umra ndeberi amma da anna deberi am paba wal man nyimela tele ngana umra ndeberi wucce gana nyamma anna yille tele aywa ihramu ndeberi anyi mena umra ndeberi amma da am paba sudo ngana nto makka sara nga sagen anyi mela o deberi naam junubu yampe nya na baraje nge jofeni yagad umra nyange alla mukuni nyani idoroneya ko agere hadith nga ibn majah agere baganda albani de sebetindi nanti kebe ga gajanga alla kille ado hijana ado kebe ga umranga alla mukuni nyani ndalla khira alla ni nyumunwa indalla nyaga kebe an kinni ya subhanahu ande khal sinima ne debere ha economy debere economy debere nan daga alla kan wori siji segantanda naam umran nafabe ga yi khadi ane miskina kunya bakanga amar banani ku foge be suga tele umran debere annabi ande ko an alla bani bakka miskina kunya angam lan nya banna daga umran debere khota ngan kama difficulté ngan kama ti umran ne miskina kunya bakanga nkema ko rasulullah alayhi salatu wassalam ayande ko nanti khade umranin timbe khade umranin botundime umran nya sababu ya aga khala bandini bakka junubu nga aw nya sababu ya aga bakka miskina kunga koy merenga la bene mo bena kangem bege mana khal sukul lembege naam annabi alayhi salatu wassalam ade umrani nagati ya debe ade hijibana debe wi no man nabi alayhi salatu wassalam ade umrani nagati ya debe sul umratul hudaybiya birenga ade umra yogo debe kenya dul qaada kafir ni ngedi kabana tintetele umran debe ade umran debe killenga ade sine begere kembotu annabi alayhi salatu wassalam quraysun kongere killenkini ade umran deberi umra aljaraniya annabi alayhi salam hunaini gajange ke birengenya igere tandinde deberi annabi alayhi salam ade umran deberi ado agere hiju bane be deberi hajjatul wada ade umran deberi do kenga mutamatti'an agere tamattu'un deberi alayhi afdalus salat wa atamu taslim annabi de umrani sahabani yogoni yeno ide umran deberi kumotumita nke men jange go to karalema ala fi umran de beri tanyere de tani filla kharsa sayno me aganani kunda ko yesu na daga umran de beri
en fait umra nyangem ko talle umra de berni iner no ganyeme alle umra de berni men kiga kebe kongo tani angana sefe mo go tani soronti nan pa critique wallahi critique fe serebe ga kebe to kade warano kenya no sunya yimman ko do soro nan daga umra ni defe manga tu kebe mega sikki soro ko kanai manga na tirni nde yogo do menyini no ada zan simu ma nyandaga agadin tirni tigeti babul multazam do jami no ko ken tanke ngori soro kanante keno kuntuire an kenya fagere umma mu ma ngutante keno kuntuire ha angana il faut sure berna nan mega tanga worni soro kane kenya tore no nga walla yogo eno ay sikko mani kane ke dingira ga kongira mo be c'est pas comme ça pour nous petit mais akhara anna tuwanna daga ko ya ina famu ide dankana kunna sage bidanga no kube filanka penga no kube anna kunsu bangandi idanga nam sasa umuran baraje kun katinde mana ke jatenga serebe gena daga umuran deberi serebe gena daga umuran deberi anganem la na kaman sama alhamdulillah ke octobre danginte ndimpa bari masude menyino mais agode bana me bugun jiba nga wallah menya tunan tona menyino ngayme mais sorobe ni gere finance Allah ganne raga no di suda angana daga umran debel angara ango tangana angana salli alkaba misiden no angana farda bane salli gadere terin kade nabarajen ko goda angana farda bane salli alkaba misiden no salli fana bane Mustafa Sumare gananya mulla inin ke kita salli nga farda bane fo kana keme wujine salli fana ya salli nke khalli bana na kota kita keme wujine serebe gere ga sa umranga mandega hijunya angana gari kota bane ya nya Allah mbatte ngano sereta nan tagan kita salli nga khalas parce que anken salli bana farda bane anam posum bisidu kutu kusa keme wujine sine no ango tanne farda ni man salli sine no ganne ko mo sikide tandume de fo salli fana salli anken sine muma aken kota bane keme wujine sino mane menanga kawa birana kuran na legal lan tagai kenya ne anken pay biyela mane ya utunandaga alla fatella tugandanga ara farda suga keme wujine to anon tagarna filanga no kenni makka galle madina galle wujine annabi ga ko alayhi salam ma serenta gare gina billah sakitanga na daga nya amma danga fati amma ma wori naam alla komo ke sere sulan tagare gina nga khadija tanke ngiram dana lega kamanga serebe gana koyenya ga sallin farda suga keme wujine la gasara keme wujine futuro keme wujine ankendo alla kan kaltina magaduna nga katire gina kamanga me jofeno kan ngena maganga katire gina kamanga me jofeno naam kenni umra nyangenya kena nafa afillandi umra nyammo umra ajongintenne fini nagatiya kamma al ihram at tawaf as-sa'i al halq wa taksir khalas ani umra nyim umra amma risrobe ni gana daga iga yankana ti jidda yai anne umra anne labbaykan ko ngende berni kamunya annan namu yiramul londi ni gel aéroport nya sarangarno walman ni ronda avion no parce que kagana jofe jidda kam ngana dangino nganga ma de berisu hadu ngam kamma nam fu ben gana giriti madina ya igatene dul hulayfa me yogo ni anga wala iriti jidda ina yanka mi gana jofe makka ne tele ihramu de berandanga ihramu de beri nokko kenya ngeti wobe ni ga worni soron kanan kawa ona khara saro gatelle umma kharaga nanti jama wal mananti fotana ona to gatelle no kubal lambeti nokko nya al ihramuni angana ro ken no nganta ka segene ku tanan segene ku sara ngarno ihram anna fo baga nyinta ngam lanna anta ka parfero no doa kenyan kerni nanti al ihram harami na ihramu nyiramul yugon kalle nyani irame nyani yetundi fo adaga kebe sakilu kamma yagare ngana irame suronde ay tellada kana maganya yambanta irame amma ganya ga parfero no irame be ihram afalle at-tawaf angana ro al-ka'bay an tawaf nya de berni angana ihram qad berni antina labbayk allahumma labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak mana yugo ni xanne ngututey yugo ngana nya rondi nan te hirame surondi na wure yagaren kella hirame rondini
yambanta nyirame ge fetkebe awreni allah taala nge to faba ibrahima na gango ndeberi soronga inalli ken gango ampatele kenya labbaik allahumma labbaik me ajo parantina labbaik allahumma umratan allah lan jabi me ke jabi ndebe gene li umranya deberi li began kanye angana nyamulana debere amada labbaik allahumma umratan li ummi allah ngeri ke khirnde be jabi ma fatame ko turna jabi allah limma ya khirnde ke jabi allah li baba ya khirnde jabi allah nkina yam pati nillo mun to la ya khirnde jabi ande ken to konya ko ngonan ke fida batenga angana labbaik ko ngende be labbaik allah lan jabi labbaik allahumma labbaik allah lan jabi jabi ndey labbaik la sharika lak allah lan jabi filan kappe gantay nkulle nyalli katanga nde junubu meri la to baka filan kappe innal hamda tige yensu wa ni'mata nema sugi magalaka sunan ke allah khallenye wal mulku tunka kun sinan khallenye bawni tangire ihramu ndeberi nanganki anu kallo kasanke nyano kenyani kalle ganan kita on takam pure nganki non ambulnu kundu nyande kunyiramu annabi ti yub'asu mulabbiyan yawm alqiyamah sirebe gana karanan to ihramu kenogo anu kallo kasanke nyai takama ngana gilli khaburanga kentina labbaik allahumma labbaik labbaik la sha ma arjanna tokhli kundunya yogodo mu khenne qorunge ko senna togono naam labbaik manan ni kenyai angana ihramu ndeberin afillandi at-tawaf tawaf ni mane na al-kabara wanga anyana tani nyeriyai ajopene hajarul aswad gidi binneke ibn abbas ye kongo nanti ke gide gire arjanna khulila bantenyan oga lakilak no junubu ni kwande finandi nana kir mamani ngay tele kemre rasunya khamina ndaga naam anne jopana hajarul aswad nyai me lighi ente dabate angana ko tutelle aragana sumbu alhamdulillah angana ko tiketena alhamdulillah umaru do musiki kati gide kati ngetu gide mbane ananga allante haju sirono sere allante problème jarano da allante duwa ngi jabini billahi ngam maga nabi waraga lakna ngan tampay ni me gide nyana man nabi yalla nga kenya ni ngalakna umar de ko hajarna naam tawafuna jopeno taninyer angana joppa hajarul aswad anna tirimbe angarin khaya renga korebe kore khulima be itini nonda hijru ismail itimane ibrahima genyal kaba tagana are ken dingire ya warano ismail di korenge nyinonga naam biramba al kaba getege aga mo gobe sasa kundu feta tagandi mo fana ibrahima gere taga mo gobe kundu fe folla ko filla nyal kaba quraishin kongede wori aga kere ne kembira nabi tanji kere sino keregi itimane ita ganani serebe tonyomunde khalsi gantamma wandi haqqe gante khalsi khulila bante ona kun kofme ona alla kantaga iti gari ganni kafir ni filankapo alla kan kibare filankapanan inte dugina khalsi merinte nallo meku o kana khalsi sikito tino naro alla kibare nga ntalla do suturi annabi ge rabbana la tu'akhidna in nasina wala tahmil alaina ganni kembira an sadaga ngana nya bagan mamanga nam lay 50 euro ke yekina la timena alla na ragada atella wara gide nya kama yimbe ngana na khalsi kewtu alhamdulillah sadaga ker yimbe ngama mawtu khalsi serege ban haybene man nabi talla ma kello kam serege be sadaga nan taxuni yimbe gan ternawt parce que nga tangere kitam ko be quraysin ko ngeme khalsi laban te kita kore itina fay khalsi ngide haqqe kitana ken taga bakkal kaba khaya renga kore khulle bal kaba yo gana ngana sallano ko ngi sallal kaba no ne asse ya me kitida biranda nabi alayhi salam agere silama ngero makka ade ko aisha da nganta kanna fitna namma guri ode khabila ninde mena quraishin ko immagati baba ni gere nyakun walma immagati gero dina ngam pagati ninal kaba karanna boga mo atinganta kanna kenga ne karana nataga ko yofa ba ibrahima gere taga mo be natimandi ka fitnan kanne nyana nabi ma debir alayhi salam kullu debiri abdullah ibn zubair asma bint abi bakr alayhi wa abdullah kenyalli aganya amiru makka ayallina kara aganya mogobe kembere hajjaj ibn yusufu imman ka hunga hajjaj abdullah ibn zubair kerina yin kollanton to sollenga asma uremme nanyila alkaba karna na taga ko khuraysin ko ngere karam mogobe na taga mogobe anya kundunya makibare nga jofene imam malik tunkanyi gobe gana ratina to kono nga kundunga me khaya nga kore khulle ke ba kontene alkaba no gonye wala anna joppa hajarul aswad nati bismillah tafana bismillah allahu akbar bismillah wallahu akbar anna jopanna daga munumunu
anganar jofeno ngagadi annati bismillah Allahu anganar annati Allahu akbar bana annadaga anganar kada Allahu akbar manyerun suganti medimmabe anganani ide menaga nautu gidi binneke nandaga waranga yilene duange sugana linganda annako illa magantanya dingirabe saranga jofene gidi binne inati ruknul yamani kene ko annabi alayhi salatu wassalam serebe gana daga nandaga tusenonga anako telefon ga rene salizene mo gobeya ananjuru bo subo sunu bakampetenya ko itider kawantenga itte ana subakan ken ko nyima ma kummen nambe jali kaba karang naam an Allah yaketine nandangi ruknul yaman ana junubu ke soa ana soa bakanga na labandi afalla na continue na uturuknul yamani nandaga wara hajarul aswad duange bege sebeti annabi alayhi salam antina rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar annabi sunnan nikay ruknul yamani keda hajarul aswad naga alla ndanya ga duna khairi duna fosire are lahara khairi lahara fosire arjanna yani alla ngan nin tangana bakka yimbenga annabi ni ke duange yakongo ibe gana ni umrande berni naam angana ni tawafunga yugon ni kunkenya bagandini tasiko fanake bana nebire sahaba ninga nyirni ide garenya ko dulle nyane i khumay halaki watenya ndikita annabi ti ganari ina nyangana kembagandini ina juga kafir ni ku gana wori yetunu ketana ti garenya ni gede kebe ko me yagarente kende berni naam angana duguta tani kunyeri anna daga sigi maqam ibrahim taba tungano kubay anna daga sigi anna tolongo kati kenga ngana kita angema kita ngana tolongo kata alkaba no qusu annabi sunnani anna rakanu fil yasallini arakan pana qul ya ayyuhal kafirun malegere arakan pillandi qul huwa allah ahad fatiha fallanna kenkara keni ande hiramu ndeberi andugu tawafunga alla wa jonko ni zamzam jimmini noku anna daga mini angana mini tikebane kenya sirono ay daqqun sirono ay dullen sirono zamzam jiyani Allah ta'ala ngide bagandi Ismail dima ken qisalla tenyani Ibn Abbas ni duangen kongo agani zamzam jimmini tuwanon ta fosilan nan tolongo al-Kaaba Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa shifaa min kulli da Allah ndanyaga tuwagu nafante adar jere yirwante ado ninja rabaka waten suwa anyikia kongo agani jimmini Abdullah ibn Abbas afalle anna tolongo anna daga Safa de Marwa anne jopana sofa ya anganari sofa la kenga annam palle koy sofa anna tolongo al-Kaaba annabi sunna nya faynga ko ngogada meta suga de berni mogobe ntan nabi gede kebe ko ngoda alayhi salam nemulanna umran de beri ko annabi gede umran ko ngoda ngam mogobe alayhi afdalus salat wa atammu taslim anna sofa to du falle anna tolongo al-Kaaba angana tolongo annabi ni manne garanga anyitina inna sofa wal marwata min sha'airillah sofa de marwa Allah beti dingira khoro nyana nabi nyike aye kongo faman hajja albayta ibegana Allah kanya hiji aw itamara wal mangana umra nyaleberi fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim anna tolongo annake ko iyo gona dugu tatana daga saayu ana mungude ke sunnante to safa de marwa ngakka wanyana mogobe ana continue telle kundunga afalla nabi alayhi salam ani kitungu taga duanga ama jopare sofa jopari sofa ya falle ay tolongo na al-Kaaba ni kitungu taga duanga ana allati ganati Allahu akbar la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda annabi ni ke duanga ko alayhi salam aytini manne la ilaha illa Allah wahda tongu beti kemene suntayi Allah bane falle anjaza wa'da Allah gade laydu be ragade timmanda makka munye wa nasara 'abda ali komendema وهزم الأحزاب وحده أدي قلنا سوغدا جماعة سكر بكانو الله باني سبحانه أني كيكم أفلا نا ينقى أنا تلونو أغا تلونو كاتي أيوا مروي نا تغنونا دينجيرا ينو أنا جوغان جوغا فنة يغندنا كمبتي يغارو كينغانا نيمي أغانا كيني مروا غاي أنا تلونو الكابا دوانغي بيغا لغندنا دوا أفلا نار مي صفر مروا دي مينغا دوانغي سوغا لغندنا ماكو دوا جابي نكونيان أليغيري yagare la fo bakka intunga walma yugo annasi walma nafo bege me angante mulana umratana de annasi yugo kenya sireni bana nebige duanga dua yinti ndano ndata fillo yai alayhi afdalus salat wa atamu taslim umra nyeme anna rankanga anna nyira mu changer ke tankante le tawafunya de beriketa nam
madina annabi miside ngon alayhi salatu wassalam asallenga gemme wujine agam posu misidu kutunga naam angana rononga annara kannu filli salli angana rakannu filli salli am bogunta annabi khabru annara ga juru alayhi salatu wassalam anta gilliti khabura kede an gilliti miside ke ay kenya nyamiro maga afallanna kunyi ndengara annabi alayhi salam assalamu alayka ya rasulullah anna annabi kunyi alayhi salam anna empautu fonne anna abubakar kunyi anna daga kane fonne anna umar kunyi ifuru kuga mogobe afetina tan nabi ane naganenga ke gauche ke droite la annabi alayhi salam aga sakka kundu abubakar ne batta kundu yai umar khane batta katatani anogo abubakar ayin kollanna daga gum katta annabi khodo alayhi salam umar khayin kollanna daga gum katta abubakar khodo koyoga telle mogobe ineme batta kundu nyai ga telle naam wa hakeda isaqqa oma aisha kompe ke kundunya annabi ge fati alayhi salam igere bulu aisha kompe na abubakar bulu ka gelli kota be gere umaru bulu aisha re hijabun karama bagandi atini yagunu umaru ya duna ga hijabul londi najo kharafu lente hijabu bagandi a kompe adaga saqqa daga gilli naam annabi alayhi salatu wassalam anna kunyi ndendeberi sasa dingira ni nyeriye makka no do jabi no kuniyan ibe gana ni nonga wakati payrini folla kuyo ni lante ko ngini foko ko sikino annako parce que nganati babul hatim ana kintinu kamno foko ndaga nati kan ke comme ça Allah ndo ngende berin do jabi nokuni nyeri ane no nga angana Allah khiri no kusatella simbara direct yan ajabiniya do jabi nokuni nyeri yo ketanke ona ndangi kenga neru ane no nga ibe gana nyino nga alhamdulillah mama yogo dum tella din krapel video ngi su ko ine nin to français bane tibane afilla kenga na girino dingira dan tanto no nga iga telle ziyaratuni nandaga soron nandegi wori naam dingira khaso annabi nyimmu nge sigi dingira ni be nandaga kungori ko annabi ali salam arawda ibe gana ko tu jofeno na rakanu filli salli ado hallo arjanna nan to dunano ko parce que atinke min barundin kande menaga arjanna wara lakkenya no angana daga no nga nara kanu filli salli mais sasa wakati ni nyane yugu wakati nyane yagarun ka wakati nyane ibe gana kanu filli salli rawdan no nga anna bagu naam dingira dan tanto e madina e makka imeno dingira tarihi yani nyani tarihu ngewuri ko ibe gana daga aywa jabalun nur wahayu nge yankanu kuba annabi alayhi salam dina ke yankana to gono nyai iqra yankana to gono nyai ken qadi duran histoire yani wal magharu thawr annabi agni hijran de berna daga makka ada abubakar gani gidin kummebe kella hala wal ma arafa barankota wal ma mina muzdalifa kusuni dingira yai annabi nyimmen tere kusuka masigi kenye kam alayhi salam an kagana daga anta sigindi nonga nam wal ma makka dingira ni tanani makka khaburani nganonga oma aywa annabi alayhi salatu wassalam ayaqi khadija khabura ngononga maymuna ken kallen pakki laqen nyimme yayi aywa makka inonga agane kille laqenya bawna ge annabi ge rote no kube afati ken no kuyay maymuna aywa radiyallahu anha naam kuni makka no kuni bo madina no kuni be ni gano nga soronga telli wori tagasiye xanne maga aywa madina miside ke en fasi nyimme qaburani ngononga iga qaburani ku khili maqbaratul baqi'ul qarqadi ina togorara yitte yego yayi annabi alayhi salam as-sahaba ni ku foga be sufurul le no nyay tuwanunti angana baqi'u qaburani ku fay ade sahaba ni ku ga mogobe annabi de ko tay wada abubakar de umar ni taxunu me batta kundu iga tengini usmaniya qaburani ku ga faganya kenya usman fay baqi'u aga tengini katti qaburani ku iga saqqa kundu ibn affan naam ampunge aywa wujunu tammi sahaba kun suye saqqa baqi'u qaburani no mangana daga iya anyan telle duwida nga man telle duwange muriya amara alkaba hiju ke gana kinyega irame ke segen parce que o fatam binni gebe an telle irame ke kutigar ni gollite iyo goni telle qaburani ku dore nya o tigar ni gollite me ku sigalla ya danga idalla bu tigere ke place kita mais pourquoi on regante sikalla da kuran na kum place ni kita ay gemmi baqi'u qaburani nga usman ibn affan usman yasaqanu nga khalifa sikandi annabi alayhi salam ayaquku su saqanu nyai magantanya khadija ado maymuna iyantenonga sino kutuko subununo annabi alayhi salatu wassalam alenyugo kuga ibrahima bulino nyai afabatugna basi bulino nya abai sofia bulino nyai wama aisha ni suwa kismeru alhasan ibn ali aga bulino nyai ali ibn al-husayn
aywa kusi buli madina qaburani kuyayi igatini albaqi'u alqarqadi naam dingira ni tanani bega madina yi tagasiyenga nyanatiya dingira yegono igatini sabul masajid kafir ni suge ke finante tele silama gunguruja salman al farisi gede hakkile lankini gede gumbani sogo groupe be gana no kubena miside go deberno iga sallini kum misidu nyeri ayo yogo nati misidu tummi araji hungen kebe ade masjidu quba ante 2 kilo baka kenya ni ga kapena nya misidu nyeru ndinga dingira ni tanani bega madina jabal uhud annabi ti uhud jabal yuhibbuna wa nuhibbu ati uhud ni gide ayo mulla wa mulla annabi ti uhud gide ngi mulla e gaye mulla uhud gide ko tayo annabi alayhi salam age sigi uhud guden kamma ada abubakar annabi alayhi salatu wassalam ada abubakar ada umar ada usman igeri sigi uhud guden kamma telma gide nge nyagali asaraletiya giden déplace nan saraletiya telma ge konta annabi ti usbutu uhud fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidain ati uhud sebetam battenga nyagali nyande ke kinyanga annabi nyimme nya fasi kankam nan kawana nyagali tongunten nya fayan kam abubakar seydum profil ya fayan kam annabi de ko usmani de umar sudanantini kernia ide ka usmani kerna to ga quran qaranga na yira mes nya fere ide umar sufaya man gulum nambu sellanga agana jimminu jinya mbakka kan nabi de ko ngida nga uhdi kota iga siki uhdi gide nanti tongunten ngan kamma kengura na ame seydum puraku ka abubakar alladhi la yantiqu lil hawa kembira ame seydum puraku ka abubakar yebirene ay memekara ati tongunten ngan kamma kengura na abubakar sakka ga kalla serenta abubakar kerne iti lemine be ganya na debugume ante tugun nan kalla ado seydum puru filli kengene abubakar e umar ade usman anabi alayhi salam uhdi gida simmene de birasu jarabi en po gorende kitano nye tanyira sahaba idi sukkeri uhdi ko tanya genya seydum puru anyi kefni kunga hamza ibn abdul muttalib annabi alayhi salatu wassalam afaba gore kengene hamza kenyi kefni jamake igede keri hamza akara kallende annabi sunonde alayhi salatu wassalam annabi alayhi salam ide jogi mina kamben qoso uhdi kota mais alla yande jarabi en sohi kamma bawna annabi de tankerege serati kunna ma yanka giden kamma rumatuninga abdullah ibn jubair ade zubair intebana serege ben nyagaminia koy anas ibn malik ade malik ibn anas serege be gante kundi sahaba de tabiina nimbakami khorona histoire kala haqiqa ona ko tabangandi ogama karone nyagamina ona sanko na soron sankundi digame mesun tola ke diganduro kan daga nalle angol lege fet kebe simbara to kono anga kebe tu kenya de be khala setu annabi alayhi salatu wassalam kuga gide ke kama silamini nyangenye jopadinga igosi yankabani ghanima nimpay wutini ga wurnu dia afallan khalidu de jamabe gano gede demi turunde be nalla mesro mais allah taala allah yetunanti kenya na mari jarebi teya parce que jarebi yelli ni nan qarangundi bire nyai janka yogo idan battengane de dunadun qibare de intérêt de togo nyai agana ken kita gama kita na pi gana pare mais jarebi gama kita lante tunu faut que problème yoga nan kiri anna ko tatunu kenya ni jarebi ngana kita ngi xana de xonne mbakame jarebi lan qarangunda le sonya naga kinnanga daro anni yogo daga na moy me jarebi ge menino ngam ko tangana ri ko tabange tunanga haqiqantun kenya ni yogo geti jazallahu almihan walibtila talaga ne jarebi en tugana tade besu ko ende tukatini katia katuni katia menya vrai visage intu me birambo ge ro ko tande li xiyen no nde tu serebe ge keta me kembire menya to suga ni nemande lude no waye nga dimmabe agana ko to dimmabe ya mana sugantanga angana luke anga serebe wala sikankara jarabi kenya na nyogoy kenya ni ndoma ko ngoyere nanti lemine yego ade fabe nga masalanga ati fabe nda menjangu fille ani ma menjanti manti bane 100% de 50% menga nga xaram ko ni na ndum ken kisan ko ati menjanti mante e tunkanyu gonti ken katiana kammo kebe ge dina bure ngara da batati menjanta kande me kebe ge tidi yon kinyi mekini da tikiani menjanye 100% wala kuni dingira ni beniga madina yi masjidul ghamama annabi alayhi salam age salli najasi furenga no khube age ni khutuba ni ndeberni badri no khungono nga gajampana be ge nya silama gunno badri killeke gedi yogoni nga bi'ru rawha ari hadisi nga gara nabi nyimu yogoni dangi tinonga annabi alayhi salam salli no nga tumane kunyani annabi kana telle makka nokku yogo nga bi'ru shifa
kengede ji ajarandineya ida ibn abbas tirndi atila basa sereni duna fatay sorobe ni gede tajriba anya sababu ge jare me ku gedu filisne kilibani ay birambe ganani jonko ni badri yani malaika nunge yanka nalla nabi de sahaba ni ndema akotani abu jahli igere sogondi akotana nabi alayhi salam ade sahaba ni igere makka kafiru goronke ken kalle resultat badri resultat nyande abu lahab ge kara parce que ti tellement akri sugoro be ni ge kara makka nya kem magafe sere fana be gere konanti kati kara ti gare nyana khneya kenya gu tigela na li kompenga ma bago watte kede nyinonya corona kede kitanonya parce que akenga te kangana tinta ilenia abulla abi kare kompe qararo mun korte la furengutu mais soronge sefida kaya gunware nan tagada ka faba furon to kundu tide sollu nyara ga gatti ga gurni yen soko soko netena ayan kandite maga nyemene akenya madi nya kundunye kebe geti taballak age yada na lisigina annabi gaja parce que Allah tangini ken serebe ga sikalla da maga gaja de wallahi andalla ya neme anga tunanti sirisuye kanna Allah nan kotan ayanda Allah na papa maga gaja ande gaja tallati man adali waliyan faqad adantuhu bil harb Allah tandiye me geringa limina mbucine kele nyana sababa nyon kinga tokki mana fumbu ne me waran mana khibare waran sirebe ganda Allah na maga gaja ande gaja ndalla yeme anken kante Allah boguno kutu wala ke anyo maga umran nafa ada gan qawanya na mo be na dofondi wala Allah nyaga subhana Allah gan nasa hankin noyi ona kutu tella de beri odo saranonga insha Allah ta'ala Allah gan gollu ko suragana gollenge gomu mo sallage me murute zero gollenge ngir nango mo sallage murute kenyal le gern corona Allah ya fay maga sorompay maga jama fay maga togo fay Allah ya fay subhana antel likina baniya ina sitini na daga sogonda baniya jomme asuni falle koy an kagana angol lungarati soronya sirsunte yankana dan geli ko tabe ngere tunanti mamman baniya fa morgun nogonga remme sunte no ngade to glasin nogo kalas o continue do duna don kibaru o yigene mamman pa glasin no agi kara nti mamma sogule tanyi me soro ku togono geli de mamman gedaga nanti kamara kesi kemuni abonoya ane fo akinyene kadare kesi lokumme kana dore lakama nti mamma ngoluma papa ngoluma simbara sogule tanyi manyime ange kisina ngetumana besuna sogule ti manna Allah ya muru subhana serelante gemme sere su sahaba angana siro mo sinan boron dinia imalla mettono saketanke imalla togono saketanke saketi ke balawunki ke jare bienki Allah qibey ijofanga amme jofibe ijofanga ibe yantu ijofanga ibe ntantu ijofanga kella hala anga mulannan kisi nya finkinte anna sumugo maka foko anna suwari maka anna nyallungunte ampinin kine Allah subhana qaduta sheikh madbaga keduta anke fagilon ne kaga mesafindanga wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam sasa sorobe ni genye yerna ko Allahu akbar serebe gatelle umra yerna ko lemunu ne khrisu gelli sasa me korjendi me sere ojo terinka yogo magari mena 5 voilà ah oui parce que yogo magire mengara telle ma participer pourquoi makita iya fayra ma terinka ntinte terinkana ma corriger voilà wassalamu alaikum wa rahmatullah